Sawadika, hello and welcome. You're watching ASEAN Challenge, the show to give you the latest headlines, hot topics, and updates happening around your ASEAN bloc in two languages, Thai and English. I'm Rosalind Thepawan. And I'm Alisa Sithiwong ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ ASEAN Challenge ค่ะข่าวสารรอบอาเซียนเป็นภาษาอังกฤษและภาษาไทย And starting off ASEAN around us, we talk about the latest trends happening around our ASEAN community, not only with culture and pop culture, but much, much more in terms of religion as well. And one very, very well-known celebration happening around the ASEAN community and many Southeastern Asian cultures is the Thaipusam celebration that's kicking off in Malaysia to lots of festivities, especially at temples. But these are not just your normal festivities. These are special kind of religious activities where various devotees have to actually physically engage in a rather risky endeavor. That's right. So it's not only celebrated in Malaysia itself, but as mentioned, it is a Hindu-based celebration or festivity, and therefore you can see this in India happening, in Singapore as well. But what we're taking a look at the moment is the celebrations that happen in Malaysia, and we have tens of thousands of devotees who make their ways to the temple, and they do this every year in order to commemorate the birth of the Hindu god Lord Murugan. Now we can see it looks a little painful, a little bit graphic for some. A little graphic, but that's part of the ritual. Not only do they do this where they have anchors and hooks put onto their backs as well, they may also be carrying pitchers which may be as heavy as 50 to 80 kilograms with milk in it, carrying it upstairs to the temples, which could be 200 steps in length as well. So all these different rituals happen during this celebration in order to commemorate the birth of the Hindu god Lord Murugan, which they also believe that the Lord Murugan himself was the one who was responsible for the modern life, or we can say the prosperity of people's livelihoods in these Hindu communities. Right, and we see a lot of these tests that's happening all throughout the Hindu communities, where we saw earlier people getting pierced by their skin with metal hooks, carrying rods, carrying various artifacts, for example. A lot of these activities are not just seen in community celebrations like these, but also in other religious celebrations around Southeast Asia. In the Philippines, you also have yearly rituals where people celebrate Lent in a way and prove themselves by going through these piercings. In Thailand, very soon we're going to see the Vegan Festival or the Day Festival, where a lot of people also engage in these particular risks and these they consider it acts of courage. So there you go, more of it right here in this footage, where people engage as a celebration for a religious god. That's right. So this festival originates in the southern Indian state of Tamil Nadu, but is observed in Malaysia, Singapore, as mentioned, and in India as well by the Tamil communities there. Hinduism is practiced by 6.3% of Malaysia's 31 million population. So we can see that it's quite diverse. We can see quite a bit of a diversity in Malaysia, and in terms of the different festivities that they have, going back to Hindu religions, and in which Hindu also goes back to Brahm as well, the Brahmin religion as well. So we can see links there. Some Thai people even know some of the gods that are some Brahmin gods. You might know that. Right. For example, in front of Central World, we have some Brahmin gods there, and of course those are considered as some of the highest Brahmin gods that we do respect. But in this celebration specifically here, we can see that a lot of people will be on the streets going to temples. They will pave the way for parades that happen as well. And the Batu Caves, as we can see, the Batu Cave Temple, which is located in a limestone cave on the outskirts of Kuala Lumpur, it's considered as one of the most popular Hindu shrines outside of India, and is the focal point of Thaipusam celebrations in Malaysia. So we did see a second ago in the footage people going up to a cave, and so that's where the cave of the temple is located. And we can see here he doesn't seem to be enjoying it too much, but it's part of the ritual. That's right.
show of courage right there. Oh, and also very graphic also as well. So definitely a show of bravery, but at the same time, also a ritual reflected in many different cultures, where you also see all around Southeast Asia, lots of gatherings and assemblies around temples. And this is another example of how communities get together to celebrate and worship their gods by gathering at temples and engaging in various rituals. ใช่แล้วค่ะในอาเซียน around สัปดาห์นี้นะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปดูเทศกาลไทปูซัมนะคะซึ่งเป็นหนึ่งในเทศกาลฉลองประจำปีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชาวฮินดูในหลายๆประเทศรวมไปถึงมาเลเซียนะคะอินเดียสิงคโปร์ด้วยแต่วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันที่มาเลเซียนะคะซึ่งทางเทศกาลไทปูซัมเนี่ยก็เป็นการรำลึกถึงวันคล้ายวันเกิดของเทพเจ้ามูรุกันนะคะหรือว่าพระขันธกุมารนะคะก็ถือว่าเทพเจ้ามูรุกันเนี่ยช่วยฟื้นฟูความเจริญรุ่งเรืองแล้วก็ทำให้ชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยดีขึ้นชาวฮินดูก็จึงมารวมกันฉลองเทศกาลนี้เพื่อแสดงถึงความขอบคุณโดยมีผู้ศรัทธาที่จะใช้อาวุธแทงตามร่างกายของตนเองเนี่ยค่ะบางคนก็แบกคนโทใส่นมนะคะ 50-80 กิโลกรัมแล้วก็เดินขึ้นบันไดกว่า200กว่าขั้นนะคะขึ้นไปบนวัดที่อยู่ที่รัฐสลังงอนะคะส่วนในเมืองจอร์จทาวน์เองเนี่ยก็จะมีผู้แสวงบุญหลายพันคนออกมาร่วมกันผ่ามะพร้าวเพื่อที่จะนำน้ำมะพร้าวนะคะล้างถนนซึ่งจะเป็นเส้นทางผ่านของขบวนแห่เทพเจ้ามูรุกันเทศกาลไทปูซัมเนี่ยถือว่าเป็นเทศกาลที่โด่งดังจะเกิดขึ้นในช่วงเดือนมกราคมจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งในปีนี้เราก็จะเห็นว่าก็เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะวันที่21มกราคมที่ผ่านมาซึ่งทางศาสนาฮินดูเองนั้นก็ถือว่าเป็นศาสนาที่พัฒนามาจากศาสนาพราหมณ์แล้วก็นับถือเทพเจ้าหลายองค์แต่ว่าแต่ละองค์เนี่ยค่ะแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยก็จะมีบทบาทแล้วก็ตำนานที่แตกต่างกันไปคนไทยเองจริงๆก็รู้จักกับเทพเจ้าพราหมณ์เช่นเดียวกันนะคะไม่ว่าจะเป็นพระพรหมพระศิวะพระวิษณุนะคะก็ถือว่าเป็นเทพเจ้าสูงสุดของฮินดูนั่นเองก็ใครที่อยากจะดูการเฉลิมฉลองเทศกาลนี้ก็สามารถที่จะไปได้ที่มาเลเซียหรือนอกเหนือจากนี้ก็มีอินเดียแล้วก็ที่สิงคโปร์อีกด้วยค่ะใช่ค่ะนับว่าเป็นการเฉลิมฉลองการบูชาเทพเจ้าที่ได้ตกทอดมาหลายยุคหลายสมัยเลยนะคะที่เราก็เห็นต่อเนื่องอยู่ที่ประเทศมาเลเซียซึ่งการเฉลิมฉลองแล้วก็การพิสูจน์ความเชื่อถือของตัวเองนะคะก็เป็นการขึ้นบันไดนั่นเองก็จะมีความท้าทายพอสมควรค่ะใครที่ยังไม่เคยมีส่วนร่วมในกิจกรรมแบบนี้นะคะก็น่าจะลองไปเที่ยวดูมีเวลาไปเที่ยวอีกเป็นครึ่งเดือนใช่ไหมคะค่ะ Okay there we go with that said we'll take a short break and we'll come back soon stay with us And my name is Annie. Today I will answer the question is what you want the mayor to be like. I want the mayor to be a friendly person and do good things to our country. Thank you. ผมอยากให้มีนายกรัฐมนตรีที่ใส่ใจในสิ่งแวดล้อมและผมก็อยากให้นายกรัฐมนตรีทำงานของเขาให้ดีแล้วก็สุจริตด้วยครับ Welcome back to the program into ASEAN hot issues. Now we take a look at what's making headlines around ASEAN++. We take a look at what's happening over in China, where China's leader, President Xi Jinping, and Cambodia's Prime Minister Hun Sen have officially met now in a meeting of bilateral talks that took place earlier on in the week. Now the two have been, you could say, on tense political relationships over the past couple of years, but now tensions seem to be easing and warming ties are continuing to forge on between the two politicians and also two country leaders as they met to discuss furthering various political moves and also further economic ties as well, with China you could say investing a whole lot into Cambodia now, increasing its investment from $600 million in 2012 to $1.8
you could say 1.1 billion US dollars in 2016, with more kind of increasing on year. But over the 5-year period, it seems China has invested an average of 15% of all foreign investment in Cambodia. So it seems that part of the discussions this time is to perhaps further those economic ties. That's right. This can be considered as the Cambodian Prime Minister's first trip of 2019, going to China for a 4-day official visit, and in which last year, of course, the two countries celebrated their 60th bilateral ties with each other, China and Cambodia. And of course, Cambodia has supported China's island building and militarization in the contested South China Sea and shielded Beijing from criticism by ASEAN, Southeast Asia's 10-member forum nations. Now, of course, ASEAN members Vietnam, the Philippines, Malaysia, and Brunei are in disputes with China over the rival claims of the waters. For Cambodia, China is its closest economic political ally. So we see China supporting financially to Cambodia, and we also see Cambodia supporting in terms of the South China Sea disputes and being on China's side on that. For sure, we can see that both countries' relationships in terms of political ties and economic ties, all bilateral ties so far are moving ahead and developing even further, especially after a lot of tense separations between both countries during the 1970s, when China had a long volatile relationship with Cambodia after the country backed the Khmer Rouge. It fell out of favor when the murderous communist regime was deposed, but now ties are becoming stronger and stronger, as we see. That's right. มาดูกันในส่วนอาเซียนฮอตอิชชูในสัปดาห์นี้นะคะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนกับกัมพูชากันค่ะซึ่งทางนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาก็ได้ประเดิมการเยือนต่างประเทศครั้งแรกในปีนี้ด้วยการเยือนจีนค่ะท่ามกลางความสัมพันธ์ทางการค้ากับยุโรปที่ตึงเครียดขึ้นในทุกขณะนะคะซึ่งทางประธานาธิบดีสีจิ้นผิงก็ให้การต้อนรับสมเด็จฮุนเซนนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาอย่างดีค่ะก็มีการหารือกันด้วยว่าความสัมพันธ์ระดับทวิภาคีของทั้งสองประเทศจีนกับกัมพูชานะคะแล้วก็การขยายกรอบความร่วมมือที่ถือว่ามีหลากหลายแล้วก็มากขึ้นเรื่อยๆนะคะในปีที่แล้วค่ะทั้งสองประเทศก็ได้เฉลิมฉลองวาระครบรอบ60ปีแห่งการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตอย่างเป็นทางการอีกด้วยนะคะในขณะเดียวกันค่ะผู้นำของจีนก็กล่าวด้วยว่าความสัมพันธ์ของประเทศตนเองกับกัมพูชาเนี่ยยังมีโอกาสที่จะพัฒนาได้อีกในทุกด้านก็เป็นเรื่องราวที่ดีระหว่างทั้งสองประเทศแล้วเราก็จะติดตามกันดูค่ะว่าทั้งสองประเทศเนี่ยจะมีการร่วมมือกันด้านการลงทุนหรือว่าสนับสนุนด้านใดอีกในอนาคตอันใกล้ค่ะ So we'll keep you posted on more meetings and developments in bilateral relations and diplomatic ties. But from Cambodia, we move on to Indonesia to see what else is developing in the country. Now, in terms of country leaders, though, Indonesian presidential candidates are still on the road of campaigning now, with the elections happening very soon in the next couple of months. That said, though, the Indonesian president, currently Joko Widodo, had gone to trade barbs now with the election rival Prabowo Subianto over several important issues the country has to overcome, such as corruption, law enforcement, and much, much more, in the first debate they had earlier on in the week. Now, this is about 3 months ahead of voting, which is going to be in the world's third biggest democracy now. It's a really hot, contested time for the country as we see another standoff, almost a repeat of what we saw back in the 2014 race, when Widodo narrowly beat the retired general to become the first president from outside of Indonesia's generally political and military elite that ruled the country several decades beforehand. That's right. So Widodo said that his team offers optimism, while Prabowo, 67, highlighted poverty and income inequality holding back much of the country's more than 250 million people. Now, in 2017, Indonesia ranked 90 out of the 176 countries in Transparency International's annual Corruption Perception Index, on a par with countries such as Liberia and Colombia. So Prabowo, a former special force commander, has been accused of abuses, in particular of kidnapping and torturing student activists during the social unrest of 1998 that brought down former
authoritarian leader Suharto at the time, but that wasn't actually mentioned in the debate so much, but other factors as well, such as another issue that was raised as well was women's rights or women's roles in politics, and of course both sides did say that they're going to have more women in the government and play bigger roles as well. We'll be looking forward to those upcoming debates, impending debates, as this is the first one of many more to come. So with that said, we'll also be keeping track of how the campaign trails are similar or contrast with the previous ones back in 2014 ใช่ไหมคะก็จะเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะในการเลือกตั้งครั้งต่อไปที่ประเทศอินโดนีเซียค่ะที่ประเทศอินโดนีเซียนะคะ2ผู้สมัครที่ถือว่าเป็นตัวเต็งชิงตำแหน่งประธานาธิบดีของอินโดนีเซียนะคะก็มีการโต้วาทีการแสดงวิสัยทัศน์แล้วก็ถ่ายทอดสดออกทีวีรอบแรกนะคะจากทั้งหมด5รอบอันนี้เกิดขึ้นเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมานั่นเองค่ะซึ่งทางประธานาธิบดีโจโกวิโดโดผู้นำของอินโดนีเซียแล้วก็พลโทปราโวโวซูเบียนโตนะคะซึ่งเป็นนายทหารเกษียณนะคะพร้อมด้วยผู้สมัครชิงตำแหน่งรองประธานาธิบดีของทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีการโต้วาทีถ่ายทอดสดออกทีวีด้วยนะคะในกรุงจาการ์ตาก่อนถึงวันเลือกตั้งประธานาธิบดีครั้งใหม่ที่จะเกิดขึ้นวันที่17เมษายนนี้โดยหัวข้อหลักในการโชว์วิสัยทัศน์นะคะก็รวมไปถึงการก่อการร้ายสิทธิมนุษยชนนะคะรวมไปถึงอำนาจของสตรีแล้วก็การทุจริตคอร์รัปชันและการรักษากฎหมายและความสงบเรียบร้อยอันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจที่ทั้งโลกเนี่ยค่ะน่าจะจับตามองกันดูก็ถือว่าเป็นรอบแรกใน5รอบด้วยกันก็ต้องดูกันซิว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยมีวิสัยทัศน์แบบไหนบ้างนะคะแล้วก็จะเอาใจประชาชนได้หรือไม่ใช่แล้วค่ะบางทีประเทศอินโดนีเซียอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงใหม่อีกรอบนึงนะครับภายในอีก3เดือนข้างหน้าก็จะมีการเลือกตั้งแล้วก็จะคอยติดตามดูต่อไปนะคะว่าประเทศจะมีการพัฒนาต่อไปยังไงบ้างเช่นกัน But still in Indonesia, let's take a look at some other developments on another long-term issue developing story that's been ongoing. It concerns a radical Muslim cleric named Abu Bakr Bashir, who is the alleged mastermind of the 2002 Bali bombing situation that killed dozens of people, now 200 people to be exact. But he had been incarcerated for quite some time pending his ongoing case and involvement, but he's been granted early release from jail on humanitarian grounds apparently, according to Indonesia's president. At the age of 81, quite a ripe age, he's considered the spiritual leader of the Islamist group called Jemaah Islamiyah, or JI. He was convicted in 2010 with a case ongoing. It should be interesting to see how it develops considering his spiritual leadership, but at the same time involvement in insurgency, you could say, terrorism. That's right. So according to President Joko Widodo, who of course is going to be seeking re-election in April, as we mentioned, has been criticized by opponents who question his Islamic credentials and accuse him of backing the criminalization of clerics. Now, according to a statement from the Social Affairs Ministry, Widodo cited humanitarian grounds, saying that he is elderly and his health is also a consideration. And Widodo also cited security concerns, but he did not elaborate on the details as well. As for a legal advisor in Widodo's campaign team, he also mentioned he had lobbied the president for Bashir's release. Now, a large number of more than 200 people, of course, were killed in the 2002 bombings of Bali nightclubs. I don't know if you remember this, but it was a big situation that happened in 2002, and a nightclub and bombings that happened in which Australian and Canberra has previously urged against the leniency for Bashir. Right. So we can see that a lot more questions are being raised, not only concerning the current leader of Indonesia, Joko Widodo, whether or not his leniency has raised a lot of issues for his presidential campaign, and at the same time whether or not this particular move or decision of granting leniency will affect any kind of relations with Australia as well, as a lot of the injured victims, the casualties were, as you mentioned, Australian. That said, a little bit more on the situation, the attack itself, it spurred Indonesia to have set up its now
elite anti-terrorism squad that they call the Densis 88 or the Detachment 88. Now, this particular organization receives funds and also training from Australia and the United States. So because of that attack, it spurred this whole movement and this whole creation of a new elite squad to tackle insurgency, to tackle terrorism. So whether or not this kind of leniency would actually impact this squad altogether is another question in its own. But at the same time, no details have come out for sure yet as to when Bashir would be released from prison in Bogor. That's right. So there are still some considerations that they need to go through, of course, and Australia has some comments on the issue as well. So we need to stay tuned up and updated to the situation to see how things unravel in terms of this situation. ค่ะมาดูกันต่อกับข่าวจากอินโดนีเซียนะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับรัฐบาลของอินโดนีเซียค่ะซึ่งมีการเตรียมพร้อมมอบอิสรภาพก่อนกำหนดให้กับนักการศาสนาอาวุโสของกลุ่มเจมาอิสลามิยะนะคะซึ่งเป็นผู้บงการเหตุการณ์ก่อการร้ายที่เกาะบาหลีเมื่อ17ปีที่แล้วซึ่งทำให้มีผู้เสียชีวิตมากกว่า200คนด้วยกันค่ะทางทำเนียบประธานาธิบดีของอินโดนีเซียนะคะก็ได้ออกแถลงการเมื่อช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะเรื่องการให้นายอาบูบากาบาเชียนะคะผู้นำทางศาสนาและจิตวิญญาณของกลุ่มเจมาอิสลามิยะนะคะหรือว่า JI ซึ่งศาลพิพากษาเมื่อปี2553ให้รับจำคุก15ปีในข้อหาเกี่ยวกับการก่อการร้ายค่ะให้ออกจากเรือนจำในเมืองโบกอทางตะวันตกของเกาะชวาซึ่งได้รับอิสรภาพก่อนกำหนดตามคำสั่งของประธานาธิบดีโจโกวิโดโดนะคะซึ่งให้เหตุผลด้านมนุษยธรรมจากปัญหาด้านสุขภาพที่ทรุดโทรมตามวัยนะคะเนื่องจากอายุของผู้ต้องหาคนนี้นะคะมีมากกว่าถึง81ปีแล้วก็ต้องติดตามกันดูว่าจะเป็นอย่างไรกันต่อแต่ว่าวันที่ปล่อยตัวออกมาเนี่ยจะเป็นวันไหนอันนี้ก็ยังไม่ชัดเจนค่ะก็ยังมีประเด็นที่ยังต้องพิจารณากันต่อไปอย่างเรื่อยๆค่ะใช่แล้วค่ะเราก็จะคอยอัปเดตนะคะดูซิว่าการพิจารณามีการพัฒนาถึงจุดไหนบ้างแล้ว so we'll keep you filled in on those details as they unravel. But moving from Indonesia now, let's go to Myanmar to see what's happening in the country concerning another crackdown on rebels, it seems. According to another report, Myanmar's army has now killed roughly 13 rebel fighters in western Rakhine state. This comes from a military spokesman themselves earlier on in the week as the government troops have gone out to battle and contain a new insurgency, they say, in the troubled region. But here's the thing. A lot of the military had actually pointed fingers at their de facto leader or state councillor Aung San Suu Kyi as being the person to personally order the crackdown. And they also went further to say this particular army that they call the Arakan army that was put down, they said, faced the same treatment as Rohingya Muslims and Rohingya insurgents, they said. So there's a whole new situation, massive crackdown and challenge happening in Myanmar as we speak. That's right. So the military said that Aung San Suu Kyi mentioned that there has to be fair treatment, whether it's the Arakan forces or the AA, of course, and she didn't want the international community to assume that different measures were implemented for both sides, and also mentioned that they may be linked together since the army or the military state has been attacked as well. So we'll keep you posted on the situation and see what happens next in that issue. มาดูกันเรื่องข่าวเกี่ยวกับเมียนมากันบ้างนะคะซึ่งทางกองทัพเมียนมาเนี่ยค่ะก็ได้เหตุผลถึงการยกระดับความรุนแรงของปฏิบัติการการกวาดล้างกองทัพอารากันในรัฐยะไข่เพราะถือว่าเป็นกลุ่มก่อการร้ายนั่นเองค่ะซึ่งการประชุมระหว่างรัฐบาลพลเรือนเมียนมากับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของกองทัพเมียนมาเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะฝ่ายทหารได้รับคำสั่งโดยตรงจากฝ่ายบริหารภายใต้การนำของนางองซันซูจีว่ากองทัพอารากันหรือว่า AA นะคะซึ่งก่อเหตุโจมตีฐานประจำการของตำรวจในรัฐยะไข่สังหารเจ้าหน้าที่อย่างน้อย13นายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บไปอีก9นายนะคะเมื่อวันที่4มกราคมนั้นคือกลุ่มก่อการร้ายที่ฝ่ายความมั่นคงต้องกำจัดนะคะด้วยความรวดเร็วแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สูงซึ่งนางองซันซูจีเนี่ยมีความกังวลเรื่องประเด็นนี้หากปล่อยให้ AA ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เนี่ยเป็นชาวพุทธเคลื่อนไหวเช่นนี้ต่อไปนะคะประชาคมโลกเนี่ยจะยิ่งรุมประณามเมียนมาว่า
ว่ามี 2 มาตรฐานเนื่องจากว่าย้อนกลับไปเมื่อเกือบ 2 ปีที่แล้วกองทัพเมียนมาใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดต่อกองทัพกอบกู้โรฮิงญาแห่งอารากันหรือว่าอาซานะคะแล้วก็เป็นกองกำลังมุสลิมด้วยและน่าจะมีความเกี่ยวข้องกันบางอย่างเนื่องจากว่าโจมตีเจ้าหน้าที่รัฐเหมือนกันค่ะใช่ค่ะเราก็จะคอยอัปเดตนะคะดูซิว่าจะเป็นเหตุการณ์อย่างไรต่อไปแต่ว่าระหว่างนั้นนะคะ we have some more lighter news coming from Vietnam. Now Vietnam is a country that's quickly developing in not only launching new technologies and innovations but also contributing to their various auto markets and aviation markets. A few weeks ago we talked about how Vietnam released and launched a new car as well as a new line called VinFast. But now we have another update on a new aviation airways, a new airways called Bamboo Airways, a startup company that has now launched its first commercial flight earlier on Wednesday in what we call the maiden commercial flight for the company itself, which is a big move coming from Vietnam, becoming the 5th Vietnamese airline of the country. So anyone trying to fly local, trying to fly domestic around Vietnam, give it a shot. Bamboo Airways, but altogether, the startup airline itself has been owned by property and leisure firm FLC Group. It operates around 8 domestic flights earlier on during the maiden launch, and they're trying to expand to accommodate more. But the inaugural flight itself landed at Hanoi's Noi Bai International Airport at around 8:30 in the morning after taking off from Ho Chi Minh, altogether carrying around 180 passengers and 5 crew members. So it seems like there was a very smooth flight for the new maiden voyage. Smooth flight indeed, but it took a while to get here as well because the launch date was actually postponed twice, and therefore we can see that now it has finally been allowed to fly. Earlier before, it did not receive its license and therefore had to postpone the launching of their first flights, of course. Now, in terms of what they plan to do in the future, Bamboo Airways has signed a provisional deal in July in order to buy 20 Boeing 787-9 wide-body jets worth $5.6 billion at list price, and also signed a memorandum of understanding in March as well with Airbus for up to 24 A320neo narrow-bodied aircrafts. So we can see that they're planning to grow as well. So currently they fly domestic, and they expect to be flying 37 domestic routes this year, and will be expanding to international flights within ASEAN or Asian countries first, starting with Japan, Korea, and Singapore. It looks like the company itself is definitely moving ahead full throttle, especially though at a time when competition is very severe. As we mentioned earlier, this is the 5th Vietnamese airline to open up in the country. So it's happening at a time where Vietnam is becoming a more and more popular tourist destination with more travelers both in the country and outside. So with that said though, entering the market and joining with other airlines is going to be quite a hotbed of competition for traveling. So we'll keep our eyes peeled on how the business does, and if there are any other contributors jumping on the bandwagon to contribute not just to the auto market but also the aviation market, and we'll see more innovations as well as perhaps new business models in the airline industry as well. We'll keep you posted. Right. But not only that, but just one more thing, in terms of the name itself, it comes from a very cute story. The founder of Bamboo Airways wasn't always rich, even though the company behind it, FLC Group, is a really big property and leisure company. But the founder himself used to not be so rich, and he grew up in an area near a bamboo forest. So as growing up there, he, of course, wanted to name his airline based on his childhood, and that is where the name Bamboo Airways comes from. There you go. So definitely we'll be seeing Bamboo Airways heading to more comfortable locations as well, to remind you of the comfort of Vietnam. ไปกันที่เวียดนามกันบ้างนะคะกับสายการบิน Bamboo Airways ค่ะที่ได้เปิดตัวเที่ยวบินพาณิชย์ครั้งแรกเมื่อวันพุธที่ 16 มกราคมค่ะเพื่อเป็นสายการบินเวียดนามรายที่ 5 ซึ่งเป็นการแข่งขันที่เพิ่มสูงขึ้นในภาคการบินของประเทศเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะคะซึ่งสายการบินเริ่มต้นซึ่งเป็นเจ้าของโดยFLC Group นะคะเป็นบริษัทด้านอสังหาริมทรัพย์ดำเนินการเที่ยวบินภายในประเทศ 8 เที่ยวบินโดยเที่ยวบินแรกนะคะลงจอดที่สนามบินนานาชาตินอย
บ่ายของฮานอยเมื่อเวลา 8:30 น.ตามเวลาท้องถิ่นค่ะหลังจากที่ออกจากโฮจิมินห์ซิตี้ซึ่งมีผู้โดยสารทั้งหมด180คนแล้วก็ลูกเรืออีก5คนค่ะทั้งนี้นะคะทีมบริหารของ Bamboo Airways ได้มีการลงนามข้อตกลงชั่วคราวในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะเพื่อที่จะซื้อเครื่องบิน Boeing 787-9 จำนวน 20 ลำมูลค่ารวม 5.6 พันล้านเหรียญสหรัฐนะคะและมีการลงนามในบันทึกความเข้าใจเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาอีกด้วยกับ Airbus สำหรับเครื่องบินรุ่น A320neo จำนวนอีก 24 ลำค่ะปัจจุบันค่ะ Bamboo Airways นะคะก็มีแผนว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ยค่ะว่าจะมีทั้งหมด37เส้นทางภายในประเทศก็น่าจะอยู่ในปีนี้ละค่ะแล้วก็จะมีการเปิดตัวเที่ยวบินระหว่างประเทศไปยังประเทศแถบเอเชียก่อนเริ่มจากญี่ปุ่นเกาหลีและก็สิงคโปร์อีกด้วยค่ะใช่ค่ะนับว่าเจ้าของนะคะที่เราเห็นใส่สูทสีเทาอ่อนทางซ้ายมือนะคะก็เป็นนักธุรกิจที่เติบโตมาจากเหมือนกับพลังของตัวเองจริงๆเลยนะคะแล้วบอกว่าชื่อของสายการบิน Bamboo Airlines มาจากประสบการณ์สมัยเติบโตก็อยู่ใกล้ๆสวนไผ่ใช่ไหมคะไม้ไผ่เป็นป่าไผ่ก็เติบโตมาตรงนั้นเขาก็เลยตั้งชื่อให้เป็น Bamboo Airways ใช่ค่ะก็จะได้ระลึกถึงchildhood หรือว่าช่วงระหว่างเติบโตอยู่นะคะก่อนที่จะประสบความสำเร็จ We'll keep you posted on more business ventures coming from Vietnam as well as various ASEAN countries are joining various new markets and contributing to the development of ASEAN. But that said, we take a short break. When we come back, more coming up in ASEAN calendars. Stay with us. Welcome back to the program into ASEAN Challenge. Now we head over to see what is up ahead in our ASEAN calendar. ในช่วงนี้นะคะ ASEAN Calendar ไปติดตามกันค่ะว่ามีอีเวนต์อะไรที่น่าสนใจกันบ้างค่ะ Thai Veterans Day.In the Thai national anthem, one phrase of the lyrics says that the Thai people love peace, but when there's a war, they'll fight audaciously. As you know, war has never given anyone happiness besides sadness, tears, and loss. The fact is that Thai people have been forced to protect independence and sovereignty for many times throughout history. Thai soldiers had sacrificed their lives and blood for saving the kingdom, so Thais can live life in the country happily.Thai people reminisce about their soldiers' bravery on this special occasion. Thai residents heartily show respect to honor the veterans' sacrifices on Thai Veterans Day. In Thailand, Veterans Day is on the 3rd of February each year. To praise the bravery of veterans and to help families of soldiers who died in the wars and fights protect national sovereignty, the red poppy, it's a symbol of the blood.that soldiers shed for their kingdom with courage and supreme sacrifice. On that day, Thais see poppies blooming throughout the country. Preparations are also in order for the sale of poppies on Veterans Day, aiming to raise funds to support troops, veterans, and families. The red poppy is a symbolic flower in Thailand, as well as in other countries. It's a symbol for peace as well, that reminds people.of those who died in fights for freedom. The red color symbolizes blood shed in battles. So red poppies are sold on Veterans Day in Thailand under the initiative of the War Veterans Organization. Money from sales of poppies are given to veterans and their families. World Cancer Day.World Cancer Day is an international day marked on February 4th to raise awareness of cancer and encourages prevention, detection, and treatment. World Cancer Day was founded by the Union for International Cancer Control to support goals of the World Cancer Declaration written in 2008. The primary goal of World Cancer Day
is to significantly reduce illness and death caused by cancer. It's an opportunity to rally the international community to end injustice of preventable suffering from cancer. Each year on February 4th, World Cancer Day empowers people across the globe to show support, raise collective voices, take personal action, and press governments to do more. World Cancer Day is the only day on the global health calendar where people can all unite and rally under one banner of cancer in a positive and inspiring way. World Cancer Day is primarily celebrated by health organizations, government agencies, and cancer awareness groups that organize camps, awareness programs, seminars, and lectures all around the world. Ordinary people can get involved by spreading news about World Cancer Day to friends and family, and also on social media, by donating money to cancer research programs and getting involved in many events held on this day. People can also acknowledge this particular day by wearing one of the cancer awareness ribbons. A multicolored ribbon or lavender ribbon can be worn to acknowledge all cancers as well, or a specific color ribbon for a particular form of cancer. Different color ribbons represent different types of cancer. In 2016, World Cancer Day started a 3-year campaign under the tagline, "We Can, I Can." It explored the power of collective and individual actions to reduce the impact of cancer. Prior to 2016, the campaign themes included Not Beyond Us and Debunk the Myths. 2019 will be the start of a new campaign theme called I Am and I Will. Chinese New Year 2019. Chinese New Year has a varying date in the period January 21st to February 20th. Chinese New Year or Spring Festival is China's most important one and a holiday period. Chinese New Year 2019 falls on Tuesday, February 5th, 2019, beginning a year of the pig. China's public holiday will be February 4th through 10th. 4 main things of Chinese New Year celebrations. First, putting up decorations that include lucky red items. Every street, building, and house where the Spring Festival is celebrated is decorated with red. Red is the main color for the festival, as it's believed to be an auspicious color. Red Chinese lanterns hang along the streets. Red couplets are pasted on doors. Banks and official buildings are also decorated with red New Year pictures that show images of prosperity all around. As 2019 will be a year of the pig, decorations related to pigs will be commonly seen. Look out for red pig dolls for children and also New Year paintings with pigs on. 2. Eating reunion dinners with family on New Year's Eve. Chinese New Year is also a time for families to be together. Wherever they are, people are expected to be home to celebrate festivities with their families. The New Year's Eve dinner is called reunion dinner and is believed to be the most important meal of the year. 3. Firecrackers and fireworks. It's been a Chinese tradition to set off firecrackers from the first minute of the new year. Fireworks have increasingly been added to the cacophony. From public displays in major cities to millions of private celebrations in China's rural areas, setting off firecrackers and fireworks is an indispensable festivity. 4. Giving red envelopes and other gifts. Like Christmas time in many countries, people exchange gifts during the Spring Festival. In rural areas and for older people, the New Year gift-giving tradition is still strong, but increasingly younger people prefer just to receive red envelopes, by hand or electronically. The most common New Year's gifts are red envelopes. Red envelopes have money in them and are believed to bring about good luck because they're red. They're also given to children and retirees. Customarily, only employers gave red envelopes to working adults. Public relations. In many Chinese cities, from New Year's Day, traditional performances can be seen, such as dragon dances, lion dances,
Also imperial performances like an emperor's wedding. A great variety of traditional Chinese products are on offer and rarely seen Chinese snacks. City parks and temple fairs are also places to go for these celebrations. And that was the ASEAN calendar for this week. With that said, we'll take a short break and we'll be back soon. สักครู่ค่ะ ประเทศไทยตอนนี้มีปริมาณขยะที่เพิ่มขึ้นอยากให้นายกรัฐมนตรีคนใหม่จริงจังกับการแก้ปัญหานี้ค่ะเช่นการใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติกการแยกขยะการสร้างวินัยให้เด็กๆรักษาความสะอาดค่ะนายกแบบใจดีแล้วมี Wi-Fi ให้เด็กเล่นทั่วโลกสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงสรินทร์พัฒนาธรรมรงเกษมค่ะหนูอยากได้นายกแบบปกป้องประเทศชาติและยังทำให้ประเทศชาติก้าวหน้าได้ค่ะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย Welcome back to the program. Into ASEAN interview now. We talk about sports for a change as we head to check out the Asian Cup and all the various soccer teams, football teams joining in on the match, especially with China showing its readiness to fight for the spot in the Asian Cups. เอาละค่ะ ASEAN Challenge ในสัปดาห์นี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูในส่วนของ ASEAN Interview นะคะ Asian Cup ซึ่งในปีนี้นะคะจีนก็ให้ความสำคัญกับการแข่งขันกับไทยแต่ว่าจีนเนี่ยจะเตรียมพร้อมยังไงสำหรับ Asian Cup ในครั้งนี้ติดตามชมได้ใน ASEAN Interview ค่ะ China head coach Marcello Lippi Saturday confirmed that Chinese top soccerer Wu Lei will be fit for the match against Thailand in the round of 16 of 2019 AFC Asian Cup. Wu, who had a brilliant brace in China's 3-0 victory over the Philippines, sat out due to shoulder injury when China was defeated by South Korea 2-0 in the last group match. Lippi said the game with Thailand is important for his team, so he will field all his best players in the fight for a niche in the top 8. Wu scored twice to earn China a 2-0 victory in a friendly match in June in Bangkok. Thailand sacked Serbian coach Milovan Rajevac after losing to India 1-4 in the first group game and rebounded under caretaker Bashir Thai to advance into the last 16. I hope my players will take Thailand seriously and exhibited the team chemistry as shown in the match against the Philippines, striving to give no chance to the opponents and taking the match, said Lippi. The mention of Thailand would remind the Chinese football players of the humiliating moment when they lost 1-5 in a friendly match in East China city of Hefei in 2013. China's national team is aiming to build on its opening 2 victories at the 2019 AFC Asian Cup as the team prepares to face off with South Korea in the final Group C clash in the United Arab Emirates or UAE on Wednesday. The Chinese squad were put through their paces by head coach Marcello Lippi during a training session in Abu Dhabi ahead of the mouth-watering contest, which will determine who enters the last 16 as group winner. The Koreans currently sit second because of China's superior goal difference, with Chinese defender Chang Lin-peng vowing his side will look to maintain their perfect record in the group and gain another 3 points. I think for the football match, 3 points are critical. Perhaps for us, the 3-point victory means a lot in the Asian Cup, and we strive to win every match. I think in a match like this, we don't consider about any other factors but only victory, said Chang. Missing from the training session was forward
forward Wu Lei, who scored 2 goals in the 3-0 win over the Philippines on Friday. The Shanghai SIPG forward has a slight knock in his left shoulder and could sit out on the clash on Wednesday. Yu Han Chao, who impressed after coming on from the bench in the last match, could also come into the starting 11 as Lippi looks to rest some of his best players for the later rounds. Beijing Goan trio Piao Cheng, Yu Yang, and Wei Shihao may also appear in the lineup. As the competition at the 2019 AFC Asian Cup hots up, rival teams from Kyrgyzstan, South Korea, and the Philippines have been sharpening their skills ahead of the opening games in the United Arab Emirates. The three nations have been drawn alongside China in the tournament's Group C, with the first round group games kicking off on Monday as Kyrgyzstan faces China before South Korea takes on the Philippines. Kyrgyzstan is making their maiden AFC Asian Cup appearance with players undergoing a rigorous training session at the Sheikh Khalifa International Stadium in the Al Ain on Sunday as they gear up to face Marcelo Lippi's China side. Led by the former Portugal national manager Paulo Bento, South Korea has also been busy preparing for their opener. However, the team has been pampered by a series of injuries and players' substitutions of Lee Seung-woo, who plays as a left winger for Hellas Verona, for the injured Na Sang-ho. While there is pressure on South Korea to get the win, the Philippines is relatively relaxed as they also make their Asian Cup tournament debut. Under the direction of seasoned Swedish manager Sven Goran Eriksson, the Philippines will be hoping to spring a surprise against their more fancied opponents. The 2019 Asian Cup is the largest edition of the tournament yet, with 24 nations battling it out for the trophy. Games are being held at 8 venues across the Emirates, with the final taking place in Abu Dhabi's 43,000 capacity Zayed Sports City Stadium on February 1st. And those were the details for ASEAN interview. With that, we take a short break. ไม่เบรกแล้วไม่เบรกแล้วกลับบ้าน 4 3 2 And those were the details for our ASEAN interview. With that, we wrap up the show for this week. Thanks for tuning in. We'll see you again very soon next week. For now, สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอให้การเลือกตั้งครั้งนี้ประสบผลสำเร็จได้ด้วยดีโดยที่ไม่มีการทะเลาะเบาะแว้งหรือตีกันครับและก็ขอให้ทุกคนสามารถเข้าใจกันได้โดยที่ไม่ต้องมีการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าตีกันเช่นกันครับสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายธนตนนท์ชีวกุลเศรษฐ์ชื่อเล่นชื่อดอสผมอยากให้นายกรัฐมนตรีดูแลความสงบของประเทศชาติบ้านเมืองจะได้มีความสุขและปลอดภัยครับขอบคุณครับสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงประภาโกศินานนท์ค่ะหนูอยากได้นายกแบบคนที่เก่งและสามารถพัฒนาประเทศชาติได้ยิ่งขึ้นค่ะบ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะหนูชื่อเด็กหญิงประภาวรินทร์วงศ์ดีพงษาชื่อเล่นชื่อนิราค่ะหนูอยากให้ท่านนายกรัฐมนตรีดูแลเรื่องการศึกษาและจัดการให้ทุกๆโรงเรียนมีคุณภาพเท่าๆกันค่ะบ๊ายบาย